guys ingaba ndimndedwa mandilona uvayo belisuka ka-12 kulaa mfula usuka ngasemazile ekhaya ujoyina ulandika u-11 no-12 akunuki. It seems like isurage yonke yaphaya yeza igalelwa emfuleni. I don't think oba isaya to kulaa ndawo sasithi into pump station, surage station, andiyazi kodwa thina sasiyibiza elaa gama likrwada sithi yintonton station. I don't think oba isaya, I think iphelela apha emfuleni. And now ndisuka kulo mfula ujoyina ulandika u-7, not u-7 one, u-6 no-8. Yey engathi i-worse than imother wale yakona kona xa sowudlula ephi uhamba ngalaa ndlela phaa ku-N2 xa uzongena kanye eBhayi. Yakhumbula smell sakudala sasibudla ngoku bagezela ngayo abantu baseBhayi. Hayi silapha ngoku, silapha and I'm joining, ndiyadlula ngoku ndiya to komnye umfula lona ujoyina u-5 no-2 ko-60. I'm approaching yena, ismell nalapha. I think umasipala is dumping isurage apha emifuleni. I don't think uba eza nto zakhe wayithe ziyasebenza. I think for uba u-elevator or unciphisa umthamo, unciphisa uxinizeleleko lezi stations zakhe ezinye zazingasebenzi, they are dumping isurage apha elantikeni emalantikeni emifuleni. There's too much smell emdantsane engaqhelekanga, and this smell iqale kulo nyaka. Abantu bakalantikeni bakamasipala basebenza apha, they will tell there is something fishy. Sewage is being dumped apha kule mifula yethu. I-sewage iyadanjwa apha kule mifula yethu, or I don't know, I won't say kule mifula yonke kugqabhuka ilantikeni. I think it's intentionally and ihlisa uxinizeleko kwezi ndawo. That's my thinking, but the smell ingathi bhetere, or nawa ile sewage lapha ingathi bhetere apha ka-6 kulo mhlufula between ulandika around. Yeah, there is a smell, but I score that as compared to kwa-8. Yeah, there is a smell nalapha. Sikhona smell, but I don't think uba I know for a fact asiyodlula sisaka between u-8 no-9 or u-8 no-6 emall. I don't think uba iyasodlula esiya ismell. Ikhona ingxaki ekhoyo phaya, and ndiyabawela uva abasebenzi bakamasipala uba yintoni ingxaki. Are we dumping isurage? Because it's just close to indawo esiphila kuyo, and umdantsane hit me on the if you have noticed our smell sezi ndawo ndixelela ngazo. There's too much smell engaqhelekanga, and it's siqale kulo nyaka mnosinotisa sisapha elandini ka-12 nesikalapha ka-6. I don't know uba nina niyazinothisa na, there's too much smelling, and ayavakala uba hayi iBosch, ayavakala uba iBosch ngamtshini kuthiwa iBosch le inukayo, iBosch le inukayo phaa. So ndiyabawela just uba ke ndive nina uba nina what do you think. Mhlawumbi ndim ndiyabachukela, khanithethe napha ku-comments line.